Sebelum dan sesudah melakukan tindakan, jangan lupa cuci tangan terlebih dahulu. Assalamualaikum Teh, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Sebelumnya, apakah benar ini dengan Teh Dera? Iya, benar. Boleh saya cek terlebih dahulu ya Teh? Iya, silahkan. Dera Delias, umur 19 tahun ya Teh? Iya, benar. Baik Teh, sebelumnya perkenalkan, nama saya Hani Ruliani. Saya perawat yang akan merawat Teteh di pagi hari ini. Jam kerja saya dari jam 8 pagi sampai jam 12 siang. Iya, Sebelumnya, bagaimana keadaan Teteh Teh? agak sesak. Ada keluhan lain Teh? Tidak ada. Sebelumnya, apakah Teteh sudah melakukan tindakan Teh agar sesak Teteh menghilang? Belum? Baik. Baik Teh, di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batu efektif ya Teh. Iya. Apakah Teteh bersedia? Iya, bersedia. Kira-kira waktunya sekitar 15 menit ya Teh. Iya. Nah, tujuan saya melakukan tindakan batuk efektif dan pernapasan dalam yaitu untuk melancarkan pernapasan Teteh dan mengeluarkan dahak ya Teh. Iya. Baik Teh, ada yang ditanyakan Teh? Tidak. Baik, kalau gitu saya mulai ya Teh. Baik. Saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya Teh. Iya. Baik Teh. Di sini saya akan memasangkan handuk terlebih dahulu ya Teh, Iya. agar baju Teteh tidak kotor. Iya. Maaf ya Teh, tangannya boleh kayak gini. Nah, sekarang Teteh nafas ya Teh. Iya. Dalam hitungan 3 ya Teh, nanti Teteh keluarkan pelan-pelan ya Teh. Iya. 1, tarik nafas. 2, tarik nafas. Buang. Sekali lagi ya Teh. Tarik nafas. Buang. Baik, udah ya Teh, saya bersihkan alatnya terlebih dahulu ya Teh. Iya. Sekarang bagaimana keadaan Teteh Teh? Sudah membaik. Alhamdulillah ya Teh. Iya. Kalau gitu saya permisi terlebih dahulu ya Teh. Iya. Kalau Teteh memerlukan saya, Teteh bisa menekan tombol yang di samping ya Teh. Iya, baik. Baik, kalau gitu terima kasih ya Teh. Assalamualaikum.